Ṣut lḥuriya. Wagi d Ṣut lḥuriya i ken-isiwlen deg Transworld Radio Monte Carlo. Ḥessiset kul ssebt ɣef lweqt-agi i wayen i ken-d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is. Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ay ilemẓiyen, wagi d awal fell-awen. Ṛebbi iqqar-aɣ-d akk, d lweqt ad d-takim deg yiḍes, imi tura i d-iqreb ɣur-neɣ leslak. Di ddunit merra, tilemẓit tettqellib lḥuriya. Ilemẓiyen bɣan ad uɣalen d iḥerriyen, wid yettuserḥen ad xedmen lebɣi-nsen, ad rebḥen ddunit. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. Ḥaca mi ara nefhem acu d tidet n Ṛebbi, ara nefhem d acu-t lḥuriya. Akkagni ara nesɛu ttesriḥ n ṣṣeḥ, ttesriḥ seg yiman-nneɣ, seg ccehwat-nneɣ i aɣ-ijebden ɣer texṣart. Acu d lḥuriya? Acu d ttesriḥ n ṣṣeḥ? Mi Ṛebbi ixleq ddunit, ixleq leḥwayeǧ akk s ṭṭaqa si ara nefṛeḥ. Ḥessiset ayen yettwaketben deg taktabt n laṣel n ddunit. Di lebda, Ṛebbi ixleq igenwen d lqaɛa. Lqaɛa texla d tilemt, ila ṭṭlam ɣef uderbuz, Ṛṛuḥ Ṛebbi yembawel nnig waman. Ṛebbi inna ad tili tafat, dɣa tella tafat. Iẓra Ṛebbi d lɛali tafat. Dɣa Ṛebbi ifreq tafat d ṭṭlam. Ṛebbi isemma i tafat ass, isemma i ṭṭlam iḍ. Akkagni tella tmeddit, tella taṣebḥit, d ass amezwaru. Dɣa di sett yyam, Ṛebbi ixleq ayen akk yellan di ddunit. Dɣa Ṛebbi yenna-d ad nuqem argaz ɣer ṣṣifa-nneɣ, ɣer umcabi-nneɣ. Ad iḥkem ɣef iselman n lebḥer, leḍyur igenni, lmal, lqaɛa irkul, izerman akk ileḥḥun ɣef lqaɛa. Ṛebbi ixleq argaz ɣer ṣṣifa-s, ixleq-it ɣef ṣṣifa n Ṛebbi. Ixleq argaz d tameṭṭut. Dɣa Ṛebbi ifka lḥuriya di leǧnan-nni. Ifka-yasen i Sidna Adem d tameṭṭut-is ttesriḥ ad xedmen ayen akk i bɣan di leǧnan i yexleq i lxir d lefṛaḥ-nsen. Ṛebbi iburek-iten, Ṛebbi yenna-yasen: "Arwet, ṭuqqtet, ččaret lqaɛa, sxedmemt-tt, ḥekmet ɣef iselman n lebḥer, leḍyur igenni d wayen akk iddren ittembiwlen ɣef lqaɛa." Ṛebbi yenna: "Ataya, fkiɣ-awen mkul leḥcic ittarun zzerriɛa ilan ɣef lqaɛa irkul, mkul ṭṭejra yesɛan lfakya n ṭṭejra ittarun zzerriɛa. Ayagi ad yili d lqut-nwen. I mkul lḥayca lqaɛa, i mkul ṭṭir igenni, i wayen akk ittembiwilen ɣef lqaɛa deg yella ṛṛuḥ n tudert, fkiɣ-asen mkul leḥcic azegzaw d lqut-nsen." Akka i yella wayagi. Iẓra Ṛebbi ayen akk ixdem. Ata wayagi d lɛali-t nezzeh. Akkagni tella tmeddit, tella taṣebḥit, d ass wis setta. Igenwan d lqaɛa d lmeḥla-nsen akk ttwakemlen. D ayagi i d-ffɣen seg igenwan d lqaɛa mi ttwaxelqen asmi yuqem Sidi Ṛebbi lqaɛa d igenwan. Mazal ili di lqaɛa ula yiwet n qla lexla, ula d kra leḥcic mazal i d-imɣi, alaxaṭer Sidi Ṛebbi ur d-ifki ara lehwa i lqaɛa, ula ḥedd argaz ara tt-ifelḥen. Lameɛna ffɣen-d irugan si lqaɛa, swen udem akk lqaɛa. Sidi Ṛebbi yusef argaz s uɣebbar n lqaɛa, isuḍ ɣer tefrawin n tenzert-is nnefs n tudert, dɣa yuɣal urgaz d tarwiḥt yeddren. Sidi Ṛebbi izza leǧnan deg Ɛiden ɣer tama n ccerq, dɣa isers deg-s argaz-nni Yusef. Sidi Ṛebbi isemɣi-d di lqaɛa kul ṭṭejra iɛejben tamuɣli d lɛali-tt i učči. Ṭṭejra n tudert di ttnaṣfa n leǧnan, lakked ṭṭejra n tmusni n lxir d ccer. Sidi Ṛebbi iṭṭef argaz, isers-it di leǧnan n Ɛiden, iwakken ad t-ifleḥ, ad t-iɛuss. Sidi Ṛebbi yumer argaz, yenna-yas: "Ayen i k-ihwan ad teččeḍ si mkul ṭṭejra n leǧnan. Lameɛna ur tetteḍ ara deg ṭṭejra n tmusni n lxir d ccer, alaxaṭer asmi ara teččeḍ seg-s, ad temmteḍ d tidet." Sidi Ṛebbi yenna: "Ur ilaq ara ad yili urgaz weḥd-s. Ad as-uqmeɣ tamɛunt ara yemcabin ɣur-s." Sidi Ṛebbi yusef s wakal mkul lweḥc, lexla, mkul ṭṭir igenni. Dɣa yewwi-ten-id ɣer urgaz, iwakken ad iẓer amek ara asen-isemmi, iwakken mkul lxelq iddren ad yesɛu isem-nni ara s-isemmi urgaz. Argaz yefka-yas ismawen i lmal akk, i leḍyur igenni, i luḥuc akk lexla. Lameɛna ur yufi ara urgaz tamɛunt imcabin ɣur-s. Sidi Ṛebbi yesseɣli-d ɣef urgaz nadam ameqqran armi yeṭṭes. Ikkes-d yiwen iberdiyen-is, dɣa yerra aksum s amkan-is. Sidi Ṛebbi yewṣef yiwet tmeṭṭut s uberdi-nni d-ikkes seg urgaz, dɣa yewwi-tt-id ɣer urgaz. Dɣa yenna urgaz, tagi tura d iɣes deg yiɣsan-iw, d aksum deg uksum-iw. Ad as-qqareɣ tameṭṭut, alaxaṭer tettwakkes seg urgaz. Deg wass amezwaru, Ṛebbi yefka-yasen i Sidna Adem d Ḥewwa tameṭṭut-is leḥwayeǧ akk s ṭṭaqa s ara ferḥen. Ad tinim anɛam, lameɛna deg wayen i aɣ-teɣriḍ, Ṛebbi iḥerrem-asen lfakya n ṭṭejra tmusni n lxir d ccer. Ihi, wagi mačči d lḥuriya n ṣṣeḥ. Akkagni ulac lḥuriya deg wasmi tettwaxleq ddunit. Ṛebbi iseḥrem-asen i Sidna Adem d tameṭṭut-is, ḥaca yiwet lḥaǧa di leǧnan merra. Aseḥrem-agi illan kan i lxir-nsen. Lameɛna nutni ttun ddunit lxir i sen-ifka Ṛebbi, cedhan kan lḥaǧa-nni i ten-ittwaḥermen. Lḥaǧa yuɣalen fell-asen d warraw-nsen d taxṣart. Akkagni tebɛen bunadem. Argaz iḥemmlen mmi-s, ad s-yefk ayen kan ara yuɣalen fell-as d lxir d lbaraka. Lameɛna aqcic-nni amexlaf, ad yugi lxir merra, ad iṭṭef kan lḥaǧa i s-iḥrem baba-s, ulama ittuɣal fell-as d taxṣart. Ay ilemẓiyen, ɛni akkagni i yella lḥal fell-awen? Aḥewtiw amecṭuḥ, yesɛan lebḥer merra deg-s ara iɛum, yiwen wass yettwaṭṭef deg ucebbak useggad, immut. Ay ilemẓiyen iqelben lḥuriya, leḥram d ucebbak n ddunit. Ɛni ijbed-iken ɣer texṣart? Ṛebbi yefka-yawen ddunit merra deg-s ara tferḥem, deg-s ara terbaḥem. Ayen i aɣ-icekklen ikka-d seg-neɣ, ikka-d seg ccehwat-nneɣ ɣef wayen ara yuɣalen fell-aɣ d taxṣart n dayem. Ur ttilit ara am aḥewtiw-nni immuten deg ucebbak, ulama Ṛebbi ifka-yas lebḥer merra deg-s ara iɛum, deg-s ara yili d aḥerri. S Sidna Dawed deg Zabur-is, ilaq ad ncekkeṛ Ṛebbi ɣef lxir-is fell-aɣ. A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ayen akk yellan deg-i ad ibarek isem-is iqedsen. A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ur tettu ara maḍi lxir-is. D netta i iɛeffun akk lbaṭel-ik, d netta i yesseḥlawen akk lehlak-ik, d netta i yettselliken tudert-ik seg uẓekka. D netta i yettarran lǧuda d lḥanna d teɛmamt-ik. D netta i yesserwun aqemmuc-ik s lxir, armi tettɛawad temẓi-inek am tin igider. Sidi Ṛebbi ittak lḥeqq d ttwab i wid akk ittwaḍelmen. Sidi Ṛebbi ḥanin d ṛṛaḥim, ẓẓay ɣef wurfan, tɛum ɣur-s lǧuda. Ur ittxaṣam ara kul ass, urrif-is ur ittɣimi ara i dayem. Ur aɣ-ixdem ara lmendad n ssiyat-nneɣ, ur aɣ-irra ara lmendad lbaṭel-nneɣ, alaxaṭer annect ɛlayen igenwen ɣef lqaɛa, annect meqqret lǧuda-s ɣef wid i t-ittaggaden. Annect ibɛed ccerq ɣef lɣerb, annect isebɛed fell-aɣ xeṭṭu-nneɣ. Am akken ittḥunnu baba-tsen ɣef warraw-is, i yettḥunnu Sidi Ṛebbi ɣef wid i t-ittaggaden. Alaxaṭer issen ayen s i newṣef, ittmektay nekkni d aɣebbar kan. Bunadem wussan-is am leḥcic, am ujeǧǧig lexla iǧuǧeg. Iɛedda fell-as ubeḥri, dɣa ulac-it. Am akken amkan-is ur t-ittaɛqal ara. Lameɛna lǧuda n Sidi Ṛebbi tella si dayem ɣer dayem ɣef igad i t-ittaggaden. Tura ḥsiset i kra n ttdekkir i aɣ-isfehmen lḥala n bunadem zdat Ṛebbi. Ddnub iɣleb akk medden, Ddnub isemmeḥ udiɣen, isaweḍ-d lḥukuma ɣef imednuben merra. Seg igenni Sidna Ɛisa, yusa-d yezdeɣ di ddunit-a, yeɛteb ɣef ddnub-nneɣ, asmi yemmut ɣef usɣar. Acuɣef yeǧǧa gma-s, ayen yesɛa zik ɣur baba-s? Ala xaṭer iḥemmel-aɣ, ibɣa leslak-nneɣ. Yeǧǧa kul yumnen yis, wid iqeblen awal-is. Sidi Ṛebbi ad ten-isellek, Sidna Ɛisa ad ibarek. A Sidi Ṛebbi lɛalamin, uqem aṭas lmumnin, gar wid llan di tmurt-a, ad amnen s Sidna Ɛisa. Sfulun imdanen, deg uɛdaw sellek-iten, ḥkem deg ulawen-nsen, iwakken ad k-ɛeǧben. Sekcem-iten ubrid lɛali, ad awḍen ɣer yigenni, ɛfu-yasen ddnub.